Kechengsi kadokave aphan sitame adap kimi kardom nangpajirlo. Kardom kadokave aphan sitame. Neli channel along nangkehumri pachoro parpiklo kadokave aphan sitame. Pini neli nanglitum aphan paklangji lake unboxing video si neli nanglitum aphan paklangji pu. Neli nini aphrang neli ahormu order ik nelitum platform along pen, lasi ahormu abang ke nangle-etlo jo, lahenlo. Nanglitum tame nanglangdun iknon neli unboxing video abang. Ahormu ke lahenlo jo, neli ke-order ahormu lo, anmarlitum. Lapen ke jo. Lahenlo ahormu abang ke jo. Pipi tong arlo kedo ne neli nanglitum aphan paklang ikpo. Non neli unboxing ikpo. Isi do ma neli nanglitum aphan nangpaklang pon ik lapo, don marlitum. Neli unboxing etlo jo non abang ke. Neli unboxing etlo jo. Pipi ahormu si neli ke-order ma neli nangpaklang ikpo ante nanglitum aphan tang. Lake sapu lo. Sapu. Labang ke sabun. Ke lahai tame sabun lo jo lahai ta. Ke labang ke toothpaste. Toothpaste lo labang ke. Toothpaste. Ke labang ke anti-aging night cream. Labang ke Choco Flaxseed Bar jo. Chocolate lo labang ke. Lahai henlo jo neli ke-order ahormu ke anti-aging night cream, Choco Flaxseed Bar, then Assure toothpaste do, lapen ke then Assure soap do, anke Assure creamy cleansing bar, anke Zeta Tea specialty sapu lo lahai abang ke. La-an henlo jo neli ke-order ahormu, komik he. La-an avelo jo ahormu ke-order ke. Jo, neli unboxing etlo, lake avelo jo, khali lo jo anke. Ke labang ke neli ahormu kali ho. Tame neli si ke-order pilo lata. Labang ke nelitum dak business klem rapet. Neli team atum ahormu neli si ke-order pilo. Lahenlo. Labang ke unboxing si lo mo. Amethang le unboxing na. Lahenlo jo. Neli ke-order ahormu ke la-an avelo. Lapu-an avelo neli ke-order ik ahormu abang ke. Labang ke invoice lo jo. Neli pipi si ke-order ma dak dolaplo. Lalo kopi apotsi neli ahormu ke-order ma ke. Nanglitum jongsi laso platform alongsi do pulote nanglitum tame office along an kepale damji ba apor avedet pulote nanglitum tame hem ingni lun, hem tot lun pen le order ik ta chok. Non neli tame office along an kepale damji aphan apor masi chelongledet ate. Laso apotsi neli tame hem pensi order ik rong ate. Nanglitum jongsi apor chelong pulote office along tebok het, nanglitum hem pen tebok het office along le tame tame sitame nanglitum jongsi office along kepale damji aphan apor chelongledet ate pulote nanglitum tame hem tot lun pen le order ik ta choklo, don marlitum. Non abang ke neli tame office along an pale damji aphan apor chelong-o-edet ate, lasi neli tame hem pensi, hem tot lun pensi order rong ate lo. Ajat apor le order tame nanglitum adap tame, anerlo tame, ajo le order ik ta melo, don marlitum. Lapen ahormu abang ke nini kalite nithom, nini nithom pen lote ahormu abang ke nangle rong ate, don marlitum. Nanglitum jongsi laso platform alongsi do, nanglitum jongsi ke-register tanglo pulote nanglitum office kedamji aphan apor chelongledet tik pulote nanglitum hem pen order ik tame. Nanglitum jongsi order thekthelang pulote nanglitum hala comments box along nangpachini-ik detnon. Lalo pote neli nanglitum aphan kosonsi hormu ke-order nangji ma neli next a-video along neli nanglitum aphan nangpaklang-ik thekpo don marlitum. Lahenlo pini a-video abang e short olo jo, mane unboxing video mati di, ahormu abang ta neli ke-order kom he. O nanglitum jongsi hormu ke-order jumhek pulote nanglitum extra delivery charge 65 rupees pinangji. Suppose example nanglitum jongsi 1000 ma 2000 vet ahormu si order chot pulote nanglitum 65 rupees extra charges pinangpo, delivery charges. Jongsi nanglitum jongsi 3000 pen abat mate 100 PV pu, nanglitum dak ke-register tang atum anke chini tahai po 100 PV kopi aphan ma. 100 PV pen abat ahormu order iklo pulote nanglitum delivery charges ta pijok plot pusi kai sitame pinangnelo. Nanglitum ko-an ma ke-order laso amount atengsi pinangchotpo don marlitum. Lalo pini a-video abang neli pathik heklo. Next a-video mate next a-vlogs along le ilitum chetong pinang. Pini unboxing video ke neli lapu-ansi ington kok monte don marlitum. Kardom kadokave aphan sitame dome thakme.